La via Mission Impossible Devo prontorare con la domestica E guarda là dove mi mettono le mutande Proprio in cima in cima Questa puoi Per praticare il parkour ci vuole tanto allenamento Tanto allenamento Ma davvero tanto Signorina è sicura? Stia attenta eh Attenta No no speed bro In palestra Tutto ok? Che fa? Resta così? Vabbè rivediamo la performance Oh questo è un esercizio Faticosissimo Eh ma inizialo almeno Occhio alla curva del camion Ma cosa fa? Ma cosa fa? Ma butta giù tutto Eh però la freccia l'aveva messa Fonteggio al vento E' pericoloso eh Pericoloso Pericoloso Aiaiaiaiaiaiaia Guarda Eh Qui c'è un danno eh Eh ha spaccato Ha spaccato Riflettiamo sull'accaduto Il peschereggio No Ma che scontro Il capitano pensava Che quel tratto di mare Fosse Sgombro Questa è bella eh Con un filo di limone Passerà o non passerà Da quella piccola galleria Che dite? Che dite? Capre Capoccioni E non vi dico altro Adesso vado su mia altalena Molto divertente Perro c'è piccolo problema Sì Cap Nessuno che viene A spingere me E allora Forza qualcuno Venga a spingermi Non c'ho tutto questo tempo Va a finire Che mi estingo No Fratelli don Erume Sì Prenditi questo Ehi Opla Mancato Non l'ha preso Né uno Né l'altro Ma nè Niente da fare Siamo ragione E io ringhio Gattuso So se l'hai capito Va bene Ma basta là Ne gira la ruota Si Sono qui Nel programma La ruota La ruota della fortuna Non so Non è che Non si diverso Per così tanto Compro una vocale Gira la ruota Gira Ho capito Che succede Che succede ben poco Ecco Aia Gitarella in canoa Pronti a salpare signori Dai Andiamo Che è un po' pesante È un po' pesante Come fa da sola Aiutate No Ecco Gita finita Mi sa che questa Vuole fare un bagnetto Lo vedi Ah beh Missione compiuta Sci d'acqua Uno dei due Molto bravo L'altro Come dire Non è del ramo Listo Lo sapevo Lo voglio rivedere Dai che si parte Pronta Beh insomma Un po' abbondante La signora Ecco così È perfetto Sarò prevenuto Ma anche questa signora La vedo in acqua Eh sono anni Che pratico Visto Soveggente Ci siamo C'è il club Della risata Sugli sci Con Marco Fabri Da Se morì È buono Non si supporta più Gira Togli la zampa Non ci vedo E chi se ne frega E no E no No che Ecco Ancora E basta No Io ti Ti frego in padella E vieni E' buono E' buono Non mi deve più scruzzare La zampa Quella è buona La goscia No La goscia E' buono No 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 Io la tengo No Via Via No Non la molla propria Planzetto cinese Fammi vedere che roba Fammi vedere No Tutto caduto Prossima volta Mangio cani Cani carini Sì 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 la pappa Venite Sì Si mangia Quanto è buona Quanto è buona Sì Ma io avevo chiesto Un cappuccino Tassa grande Senza schiuma E scaldato Alla macchinetta Anche sei Quasi più Di più Mangia e basta Capito Varia Sì Semmi Quando i vete So private Varia sempre Sacrifica Varia Varia No